Poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh NPOC WWP etu la opor te apni khan ke khobor loi ani di ase. Etu toh bishi important ekta ase ki labour office te form collect kurina etu toh hoile scholarship laga bi pabo. Aro tate beneficiary khan toh hoile benefit tu ki ase NPOCW laga etu opor te aro bacha khan laga scholarship laga form issue laga opor te etu toh important ki ase aro benefit ki ase etu khan sob toh yate NPOCW te bishi mota pai na ase. Insurance laga bi ase aro maternity benefit bi ase aro education allowance laga scholarship laga bi etu sob toh aro yate ama khan ke mota pa toh aro yate para assistance pa toh ama khan dikhibo pari ase. Etu karne ki ki important ase aro ki ki mota pai ase aro NPOCW para toh ama khan ke beneficiary khan lagote ki labh pai ase etu la opor te ami sob para etu video banai na ase, ekloge sabo. First te moikhan toh hoile Google te NPOC laga portal te ki important di kena ase department para etu la opor te sabo karne NPOCW koina type kuribo, ena kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te NPOCWWP koina interface ena dikhai dibo, etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile next page ena khulibo. Etu tu hoile NPOCW laga home page ase. Yate important khan toh ki ase ami apni khan ke step by step koi dibo. Yate tu hoile active services koina ase. Etu active services tu ki ase apni khan ke koi dibo. Yate tu hoile screen te bhal para apni khan sai lobi. Aro date bi kiman para kiman tak ase, sal, etu khan sob tu yate detail para di kena ase. Etu khan sob tu home page te ki di kena ase, circular notification important tu apni khan ke koi di ase. Yate home page te sob tu pai jabo apni, tate search kurise koile Google te koina etu bi koi di ase. Yate tu hoile active services koina ase, NPOCWWP life insurance scheme koina ase. Etu sal aro date khan tu apni khan sai lobi. Aro niche te maternity benefit ase, next te medical assistance ase, aro last te tu hoile tool grant koina ama khan dikhibo pari ase. Etu tu hoile ki ki important ase aro kiman sal para kiman tak tu hoile etu laga ama khan ke valid tu di kena ase. Etu sob tu yate ama khan dikhibo pari ase. Aro next te yate tu hoile welcome to NPOCWWP koina ase. Aro niche te duita option di kena ase. Yate duita option te browse scheme koina ase. Etu ke click kuribo. Etu ke click kurise koile scheme toh ki ki di kena ase ama khan sabo. Etu toh hoile sob manu karne nohoi, hoile bi kun para registered kurina ase, jun toh etu NPOCW te registered kurina ase, etu beneficiary karne ase. Etu karne NPOCWWP insurance scheme koina ama khan dikhibo pari ase. Aro yate toh hoile insurance scheme toh ki ki ase koile toh benefits toh hoile niche te etu ki la cost te etu benefit toh coverage toh kiman tak te ama khan ke amount toh pabo. Etu la opor te bi kobo. Cost toh hoile natural death, bemar semar para mori jaise koile tate 2 lakhs toh hoile coverage ama khan ke pabo. Aro accidental death, gari te accident hoi kena nohoile ki ki jokhom sokhom para accident hoi kena morise koile bi tate 2 lakhs pabole laga toh ama khan dikhibo pari ase. Yate two types ase. Number one te natural death ase, etu bi 2 lakhs hobo, aro accident te morise koile bi tate 2 lakhs pabo koina ama khan para yate insurance scheme bi ama khan dikhibo pari ase koina etu bi koi di ase. Aro next te sabo, next te toh hoile ama khan dikhibo pari ase ki maternity benefit for women beneficiaries. Etu toh hoile koa nishina registered kurina thaka beneficiary khan, women khan logote ekta maternity benefit ase. Etu toh hoile maternity benefit toh hoile pregnancy, bacha pregnant hoina thaka khan logote yate toh hoile 6000 koina two times provide kuribole laga bi ama khan dikhibo pari ase. Etu toh hoile eni pabole laga nohoi, apuni pregnancy ase beneficiary hoile bi eneka pabole laga toh nohoi, hoile bi apuni para bacha laga birth certificate aro hospital para release order khan, etu khan sob toh discharge kura khan aro bacha laga necessary ki ase etu khan sob toh mandatory ase. Etu khan aro application loi kena ALC office te submit kuribo lage. Ena kurise koile he apuni ke poisa toh eneka pabo. Aro etu toh khushi khushi te ama khan pabo na nishina tate ALC office te ami bacha paise nohoile pregnancy ase eneka laga submit kurile toh nohobo. Aro etu bi beneficiary toh hoile NPOCW te registered kura beneficiary hobo lage. Ena kurina sob toh application aro etu hospital laga discharge kura medical officer laga aro ki important ase, etu khan sob toh submit kurise koile pabo koina etu bi koi di ase. Aro next te sabo, yate toh hoile medical assistant koina ase, chutu mutu jokhom ba nohoile kiba ekta diktar hoise koile yate bi 1000 to 500 etu major te medical assistant bi maiki bacha khan logote pabo koina ami khan yate dikhibo pari ase. Aro next te sabo, yate bi ami khan dikhibo pari ase ki etu tu bishi important ekta ase, general education allowance koina ase. Etu tu hoile koa nishina nursery to class 10 koina education allowance tu hoile scholarship kobo. Etu tu hoile nursery to class 10 eneka apni khan apply kuribo pare. Yate tai khan para dia hisab te class 11 para toh napabo nishina ami khan dikhibo pari ase. Etu karne nursery to class 10 duita bacha ke allowance toh pabo, etu tu scholarship. Etu tu hoile ekjon bacha ke 6000 aro ekjon bacha ke 6000 eneka pabo. Etu tu hoile monthly 500 hisab te ongu kurise koile toh ekjon bacha ke monthly 500 nishina ami khan dikhibo pari ase. Etu tu hoile total ekjon bacha ke 6000 aro ekjon bacha ke 6000 koile toh ek saal te 12,000 pabo. Etu laga bi ekta benefit bacha khan karne scholarship etu bi ekdam bhal laga ase. Jun tu NPOCW te registered kurina ase, etu beneficiary khan laga bacha khan ke etu tu pabo koina apni khan ke etu bi koi di ase. Aro yate tu hoile tool grant kurina ase. Tool grant tu hoile yate tai khan para dia hisab te tu successfully registration kurise koile etu scheme te 1000 pabo koina ami khan dikhibo pari ase. Aro etu tu hoile tool grant laga apni khan ke etu bi koi di ase. Yate tu hoile apni khan ke koi dia nishina, etu khan sob karne etia tu jun tu registered kurina beneficiary ase, etu khan ke bacha khan laga scholarship tu ajikali major te form tu issue kurina ase. Yate tu hoile kiman para kiman tak te valid tu di kena ase. Notice tu ALC office para ena di kena ase ki, "This is to inform that NPOCW scholarship form will be issued from 8 April 2025 to 31st May 2025, after which it shall not be entertained," koina ami khan dikhibo pari ase. Etu tu hoile April 8 para May 31st tak he issue kuribo paribo. Etu major te apni khan kun beneficiary ase, bacha khan nimite scholarship form tu collect kuri lobi. Etu tu hoile alag alag computer center, CSC te napabo. Etu tu hoile ALC office te he pabo. Etu karne tate issue kuribole start hoi kena ase. Etu karne kun kun beneficiary ase, etu la scheme te apni khan office te ahina collect kuri lobi. Tate ki ki important ase, ki ki document loi kena etu form tu lobo, apni khan ke dikhai dibo. Bacha khan laga etu form collect kuribo karne necessary document is original to avail the forms are, number 1 te Aadhaar card, number 2 te date of birth, number 3 te previous year mark sheet, number 4 te NPOCW registration card. Etu charta loi kena apni khan office te original loi kena jabo lage. Etu khan sob tu etu form collect kuribo karne Aadhaar card original lagibo, date of birth original lagibo, previous year mark sheet original lagibo, aro NPOCW registration card. Apni ke jun tu registered kurise, etu original identity card tu apni loi kena etu form tu collect kuribo pare koina etu bi koi dia ase. Etu tu hoile valid tu hoile 8 April para 31st May tak he pabo. Etu major te collect kura nai koile tu apni khan ke pabole olop diktar ase. Etu karne apni khan joldi etu form tu bacha khan la scholarship karne collect kuri lobi koina apni khan ke etu bi koi dia ase. Aji apni khan ke etu video loi ani dia tu hoile NPOCW te registered kurina thaka beneficiary khan logote ki important ase, ki benefit ase, aro tate bacha khan la scholarship tu hoile ajikali major te form tu issue kurina ase, aro tate ki ki document tu loi kena etu form tu lobo lage, etu la opor te short para banai dia ase. Kiman jon para saise, bishi khushi paise. Aji karne imani, for more updates sai thakibi, tanakate.